Аммаҕа социальнай контрагы туһанааччы элбиир, бэйэ дьыалатын арынарга элбэх оҕолоох ийэ үтүө холобур буолар. Бу күннэргэ Амма нэһилиэгэр сэбэрэни тупсарар салон үөрүүлээх быһыгар ылынна. Бу салону Амма олохтооҕо, элбэх оҕолоох ийэ Саргылана Сивцева социальнай контрагынан уонна дьарыктаах буолуу киинин өйөбүлүнэн тэриннэ. Лия Яковлева кэпсиир. Амма нэһилиэгэр бизнес-киин дьиэтигэр бу күннэргэ Виви диэн кэрэ аҥардарга аналлаах сэбэрэни тупсарар салон үлэтин саҕалаата. Салону элбэх оҕолоох ийэ, медик идэлээх Саргылана Сивцева косметология эйгэтигэр эбии үөрэхтээһини ааһан бэйэ дьыалатын тэриннэ. Саргылана социальнай хантараакка кыттан, ону таһынан дьарыктаах буолуу кииниттэн өйөбүл ылан, профессиональнай аппараттары ылыммыт. Сестра үөрэҕин бүтэрбитим уонна буоллаҕына куоракка буоллаҕына Дьокуускай куоракка Косметон диэн клиникаҕа бараммын именно оннук идэлээхтэр переквалификацияларыгар үөрэнэммин медицинская сестра в косметологии диэн идэҕэ үөрэнэммин бу маннык эйгэни таламмын бэйэбэр чугастыы уонна урут уруккаттан баҕа санаам онтуйбун бу саҕалаатым. Саргылана салонун оҕолорун ааттарын кылгатан Виви диэн сүрэхтээбит. Саҥа салоҥҥа кэрэ аҥардарга анаан хас да көрүҥ косметологическай өҥө баар буолуоҕа. Чистка лица диэн буолар уонна прессотерапиялаахпын, глубокое очищениелардаахпын, акваочищение баар. Оннук курдук услугабын саҕалаарыбын бу арынан эрэбин. Кэнники сылларга Амма олохтоохторо социальнай хантыраакка көхтөөхтүк кытталлар. Бу сылга 93 ыал, ол иһигэр соҕотох олорор дьон судаарыстыба өйөбүлүн ылан бэйэ дьыалаларын тэриннилэр. Бэйэтэ ИП тэринэр үрбэ үс ыалылла, бу подсобнай хаһаайыстыба тэринэргэ аҕыс ыалылла. Уонна бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт бу Саргылана Александровна эмиэ биир биир хайысханан доруобуйатыгар хааччахтаах эдэр ийэ, элбэх оҕолоох эдэр ыал ийэтэ бу бэйэтэ именно косметологический центр бу социальный контрагынан ылбыта. Салон арыллар дьоро күнүгэр кэрэ эйгэтигэр Саргылаананы кытта үлэлии-хамсыы сылдьар биир идэлээхтэрэ, чугас доҕотторо истиҥ эҕэрдэлэрин тириэртилэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.